В медресе Даруль-Хадис имени имама Аль-Бухари начались уроки по акиде, мусульманскому вероубеждению. Это третий этап аттестации преподавателей Корана, который проводится после изучения теории и практики. Занятия будут проходить два раза в неделю, вторник и четверг. В конце программы обучения состоится итоговый экзамен, после чего выпускники получат сертификат, дающий право на преподавание Корана. Такая аттестация проводится по поручению муфтия Чеченской Республики Салаха-Хаджи Межиева. Цхьана курс йохуш, баттахь доьшуш, шин баттахь доьшуш, цхьа помещенеш, уьш арендовать еш, цу чохь тхо дӀахьоьхуш ду бохуш, лелаш хила болуш болу нах, церан Ӏилма а доцуш дӀахьоьхуш бу уьш, цундела вай махкахь, вай массарна ма-хаъара, хьуьжаршца а, маьждигашца а денлуш мохк хиларна, оцу хьуьжаршкахь дӀахьоьхуш хила болуш болу нах, уровень лакхара а йолуш, хуург бен дӀахьоьхуш хир воцуш, иштта вай муфти Салахь-Хьаьжин амрунца вай дӀабоьдуш болх бу. Тахана оцу теори-практиках чекх а бевлла, дуьххьалера Ӏакъидатехь и жайнаш а долуш, оцу дарсе, оцу уроке хьабаьхкина хьехархой бу. Дала мукъалахь, хӀорш чекх ма-дойла, дуьххьара экзаменаш чекхъевлла, иштта шо чекхдале, Дала пурба лахь, и сертификаташ дуьххьара выдавать деш, чекхбаларе сатуьйсуш ду-кх вай, Дала мукъалахь.